Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon. Taerogi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Dagiti agasawa, asadot. Agpada, asadot, dagiti agasawa abing, kan Raul ubing. Kat dayta ti kanayon apang dillawan kadakwada, dagiti kalugaranda. Ngem oray no kanayon ida amadillaw. Saan dalatta nga ipangpangag dagiti kalugaranda. Tanag talinaed latta ti kinasadot da, kat kanayon latta amang namnamada, iti sabali, tapno agbiagda. Iti may sangal daw, kat Dandani manen pangal daw, Raul. Pangalaan tangay, iti kananta. O naikalakit din ay abing. Sa dino kumapay ngay. Mapantamak ipanganan na, iti balay ni Nanang. Sa bagay, nabuslon iti taraon ni Nanang. Adda ngamin pensyon na. Talaga man. Wano saan? Mapantalangan iti paskan di tadaya. Agkasangay ka di anak ni Mang Bestray. Kasta ayan. Wan, bing. O nya. Sa dino ti kaya't mapapananta. Iti balay ni Nanang, wano itilangan paskan di tadaya. May mayat sa no iti pasken ti papananta. Ad-ado ti sagana ijay. Talaga. Oray siyak. Iti ti kaya't kapapanan. Sigurado nga dapay maiyawid ta amakan. Ado amakan. Alang arudan. Agsagana kan, tamapan tamakipaskan. Aguray ka. Saan tamot imbitaran? Anya kumangay. Awanan ti maramidan damang Bestray, no datan ijay. Malala, mapantagit din. Ada kayo matraol. Ay, man daw. Inimbitaran na kayo mat ni Mang Bistre? Nagkatwin. Hindi kami pa iti kunam. Kasta ya. Wan, man daw. Malalakit din. O may kanta, mapantan mga alay ti kananta. O may ka na. Ay, sige. Oh, serya Muna ka. ka. Manggawa ka nito yung nakaw. Nakamu ka nga raw. Nakaw. Napanay. Inimbitaran ka nun ni Mang Bistre. Magano? Pagpaiso nga tatim bagana. Jak man lay kaskason. Bay-bay aklatan ni Raul. Anya ngay, Beng. Nakailasin ka. Bagay lang. Inintinok ko nga insupot dagiti imo na aginaok amakan. Sakto na ngala itikinan ko. Ayos nga raw. Oray siya. Kastamot lang ti inaramid ko. Adat tinatipla ka Nagado ti nailasin kong ayawid na kagkakaimas ama ka. Ayos nga ron. Adan abas tuta iti unos ti dongal daw. Talaga ba kayo? Agkakaimas pa'y ama ka. Unay kayon nga agasawa. Nagalas ti aramidyo. Hindi. Apay man ang Nanang. Anya tinaalas nga aramid may? Na, apay, di mo ammo ti agwarwaras adamag ita. Anya damag Nanang. Katno da kayo kanibing nga asawam ti sarsaritaan dagiti kalugaran tayo. Hindi. Apay kumangay asar saritaan da kami. Wan tanagalas ti inaramidyo iti pasken da bestray. Anya ngay naramid mi mat nga bagbagayaw. Umuna, saan kayo mat nga imbitado iti nasao apasken? Ngem, napan kayo latta. Oo, anya kumangay mo ti dakas na, Nanang. Tidakas na. Agdinamag anagado ti inyawid yu amakan anaggapo ijay pasken. Di mo ko na nga apektado ka. Iti bagbagadag iti kalugaran ta. Beng. Anya ko maagapungay. No kayat da di aramiden damat tikas iter aramiden ta. Talaga mo't ngamin. Saan tamo ta saysayangan dagital alain tama kan? Kan kanan tamat. Talaga man. Anya ko mangay ti bibiyang da. Huwag mo't ngamin. Tida guys, numasaysayang kumaa dagital alain tama kan. Ngam saan mat? Takan kanin tamat.
Isabay pa am dagiti kalugaran ta nalay nga sumaw. Makaamudamot iti biyagda. Ay na, nana. Siyak amis mo tinakakita iti inaramid dabing ken Raul. Ay, kastaya, Mando. Oo, nana. Ay, awan nga ro ti bibiyang da nga uray kit-kitaan itadagiti sa nga ili damang bistre. Ay, uuna yun dagiti nga agasawa. Ken saan lang iti pasken damang bistre ti nangaramidan da iti kasjay, nana. Uray asino ti agpasken, wano agpakan ditoy. Awan bibiyang da, aramidan dalat ta. Mando, Bilibak iti kinalaing dagiti nga agasawa nga agangot, no sa dino ti ayan ti agpasken, wano makan. Agasem, ta uray iti sa bali a lugar. Maamuan da pa no, adda maangay apasken. Ket uray saan da nga imbitadaw. Mapandalat ta. Tinakababain. Manganda lang arudon iti nagadaw. Agibalkot da pa'y iti iyawid da. Awan ti bibiyang da nga uray maibusanan ti daduma sa nga ilay. Ken saan da pumanaw iti papananda apasken. No saan da makakaan ken makaala iti iyawid da. Nay, kabarbaro kayon sa dito ya, nana. Sa anak nga gindag ditoy, Barok. Kastaya. Juan, nga maasidag dito'y lugaryo ti pagnanaadak. Kahit, apay nga da kayo dito. Agpaspasyarak lang. Kastaya. Kunak no kabarbaro kayo dito, ngam saan mo't gayam? Awan magayam, ti pa kay ranudan kada kayo. Ha? Sige, panawan kayo dito, ya. Awan magayam, ti sirbe, ti makisarita kada kayo. Madanagan ak, Raul. Apay mo, Bing. Para armusar talaangan inton agsapa ti adda at araunta. Awan ton ti kananta iti pangal daw. Di mapantan to makipangal daw dyan ni nana. Sa bagay, nung maikawak, nung mapanta makipangan ijay ayan ni nanang. Apay. Anyan tulaangan nga iti sidaon ta ijay. Tuyo, wano saan, nailambong nga ugot ti kompormila di tan anatang. Iso sa anak lakit di ama kontento amapan makipangan ijay ayan dananang. Nadamag maun, mandaw. Tiyan niya, tataryong. Damit kanubak nang anang ipatakder iti dakkel abalay na, iti sakaanan ti bantay di takabangibang a lugar. Anya? Dahi tati agpaisaw, mandaw. Sigon iti damag, kit mangangay da kanong iti dakkel apaskain, iti impatakder da abalay. Ngam eksklusibo kanulaeng kadag iti kaskadakwada, ti kasasaan na iti biyag. Kastaya, tataryong. Wain, mandaw. Ay, delikado no madamag man ang dagiti agasawa Raul ken Bing. Ha? Sigurado dumayo dagijay. Nga uray anya ti mapaspasama. Naimbag ta nadamag mo day taraol. Sakpay ti kunam. Katamom ka day, Bing. Mm. Pasig ka no ababak nang dagiti mapan iti dadya apaskan sika. Kaya't tasawon day ta, agkakaimas dagiti makan ijay. Ay na, magagaran akon Raul. Agsagana kan, tama pantay ijay. Ang makastrakta nga ta. Kadi pamuspusan ta. Tinapatag, kat makadaray ta iti dadya apaskan. Kat makaalat ta iti agkakaimas amakan. Asino ti sapsapulam, kabsat. Dabing kan Raul, kabsat. Napanak iti balay dang awan damat. Ay na, ang mga no napandaki di iti paskain, iti kabangibang a lugar. Anya, Ay sos, sigurada wa may babain da ijayain, kabsat. Ngamen, agdinamag ababak ng kanaw dagiti agpaskin ijay. Ang mga noan niya ti mapasamak kadakwada. Karting ang tagi supot itag kakaimas amakan, Bing. Iso lang arudin ta aramido. Darasam, bayat ama kumikom pa lang dagita da dito. Nagalasan day ta nga aramidan yo. Ay, Raul, anya ta aramidin ta. Ituloy mo lang dita. Siya kundi makam mo.
Mabigbig ka, lalaki. Si kadya awan modo na anak isarita kanyak iti na minsan apa nagpasyar ko. Madam. Saan mo siguro adakas no gihawid kami ti makanan niya? Nagadawmat ti makan na. Saan kayo mo't siguro arawat tapno maibusyo amin dagito yung makan? Talaga abastos kagayam. Di mo kadiam mo amay may sa apoli kami laeng nga adda iti dayti apaskan. Ha? Puli kami dagiti broha. Raul, kitam, kalahat ang nagbaliw tila nga dagiti adda dito'y apaskan. Nagpaiso. Kagapaw, iti kinadosokyaw. Ilunod kayaw. Agbalin kayo nga insiktaw. Itamot lang. Day tati rumbang kada kayo nga kasawa. Agbalin kayo nga insektaw. Kat kanayon to ang makita na kayo dagiti mortal kadagiti paskan. Akanayon nga umarubayan kadagiti nakasagana amakan. Amo kamalmalday kayo, nana. Nang runa no kasto yung adapas kan. Ngamin, manipod nagpukaw dagiti agasawa abing kan Raul. Saan tayo idan anakita apulos? Huwag nga, Rod. Awan apulos ti makamo. No sa dinon tinapananda. Makapaladingit nga, Rod, Mando. Ne. Kita nyo ti duwa nga insekto ato may tayab. Itay pa ila bugbugawon mi. Ang kanayon dalat nga agdiso kadagiti nakadasar amakan. Saan da pumampanaw? Anya ay klase ti insekto dagita. Huwag nga, Paiso. Kasla daladabing kan Raul. Ano adda pa kanan? Kanayon nga addada nga umarubayan. Anya akita ti insekto dagita. Manipod idin obing. Kanayonan amakita dagiti lumugar, dagiti insekto, iti oray sa dino apakanan. Katgapo tamalaglagip dadabing kan Raul, akanayon adumaray kadagiti pakanan, nga oray saan daan na imbitar. Pinanaganan da, tinasao nga insekto, iti bingraw. Kat iti agangay, nanayunan pa'y tinagan dagiti nasao nga insekto. Gapo iti panangawag da kadagitoy iti ngilaw. Bueno bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri.
agpipindasin siya kayo. Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.